بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aytma-nu iɛizzen, mamec teǧǧam? Aqa kenniw mliḥ, a kenniw iḥfeḍ Sidi Ṛebbi lɛalamin. Aytmatneɣ i kan ɣa d-itadfen d jdid, awwel marra i ɣa iẓar vidéo-inu, tanita d lfurṣa akken tgem ijj liṣtirak d tefɛil ljaras bac a kenniw ttakkwaḍen ljadid-inu. Aytma d issma, usiɣ-d ad ssiwreɣ x ljarima-nni iweqɛen di Ben Ṭeyyeb. Mermi? Di jjemɛa-ya i iɛdun. Ijjen yenɣa aryaz d temɣart-nnes, wina mɣaren di ssin, aytma d issma, wa ɛdun bu 80 sana, yeɛni ina jjin-d rwacun, tuɣa ttɛicen di lxarij, rumi i sen-ukcin ttaqaɛud, usin-d ad staqerren mani? Di Ben Ṭeyyeb. Ɣa wen-ggaɣ, ẓar min xasen iselṭen, aytma d issma. Wanita i ten-inɣin, menɛen-t wa tiwiḍ 24 saɛa. Wa tiwiḍ 24 saɛa, menɛen-t wenni i inɣin, mec d awem-nniɣ, aryaz d temɣart-nnes. Umbeɛd rumi ten-inɣa, mani ten-igga? Inḍar-iten deg wanu. Ad nessiwer, aytma d issma, x jamiɛ ttafaṣil. Wanita rumi t-menɛen, min ɣas ufin, min ssabab i zi yenɣa ina. Lmuhim ad nessiwer x jamiɛ ttafaṣil, aytma d issma. Ṣaraḥatan, tafaṣil ṣadima, ad tṣedmem. Aytma d issma, ad neɣ tectaret xlil akka, a kenniw iḥfeḍ Sidi Ṛebbi lɛalamin, bac ad nessiwer x jamiɛ ttafaṣil, bac vidéo-ya ad t-nessiweḍ i ḥedd nneɣni, tuɣa ɣas bu lqana n TV Nador. Aytma d issma, mec d awem-nniɣ, wenni iggin ljarima-ya, i inɣin aryaz d temɣart-nnes, inḍar-ihen deg wanu, menɛen-t, mec d awem-nniɣ, wa teɛdu bu 24 saɛa. Ljutat ufin-ten di nhar n jjemɛa, win yufin, yufin ijjen ixeddem ɣasen. Ijj uterras ixeddem ɣasen, iruḥ ad issɛdu rɛid ak lahl-nnes, rumi d-iɛeggeḥ bac ad iraḥ ɣar upatru-nnes, bac tɛawden ɣas tafeǧǧiḥt ɣas sidi wanita, zi ssenni iruḥ ɣar taddart, yufa kulci yeɛẓem. Rumi iruḥ ad issijj, itraɣa, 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 yufa anu ɛawed yeɛẓem. Idan, rumi issijj, yufa-hen dinni deg wanu, aytma d issma. Ira ɣar ssulṭa, ḥḍan-d i lmakan, ḥḍan-d ɛiddat suluṭat, istinfar amni. Lmuhim zi ssenni, sqeɛden-d, mec d awem-nniɣ, ljutat-nni, aryaz d temɣart-nnes, a ten-yerḥem Sidi Ṛebbi lɛalamin, iwin-ten ɣar lmustawdeɛ lamwat i yeǧǧan di lmustecfa Lḥasani fi Nnaḍur, bac ad asen-ggen ttecriḥ ṭṭibbi. Lmuhim, ṣafi zi ssenni, yewqeɛ istinfar amni, ddarak lmalaki, aɛeẓẓun, u ccurṭa lɛilmiya, yeɛni, ijj n ccukr d ameqqran i ddarak lmalaki. Iggin ijj n lxedmet deg umcan-nnes, mayemmi ḍaruri ixeṣṣ ad awḍen ɣar lmujrim iggin ljarima-ya. Lmuhim aytma d issma, mamec tɛawaden x wanita i ten-inɣin, mamec ggin menɛen-t. Mamec ggin menɛen-t, aytma d issma? Yeɛni, tnayen-a yemmuten, aryaz d temɣart-nnes, ɣas lɛaila di lxarij. Lɛaila di lxarij, rumi srin, yeɛni srin lwaqiɛa bi anna, yeɛni mmuten ict tnayen, ṣafi sseqsan ufin-d familya-nsen, hwan-d. Hwan-d anta ɣar Ben Ṭeyyeb. Zi ssenni, mayemmi d awem-qqaɣ kamira teṣbeḥ, aytma d issma. Kamira teṣbeḥ aṭas, min aḥsen ḥaǧa hadi kamira. Wallah lɛaḍim ila kamira teṣbeḥ. Ɣa mɛlik wa teǧǧid kamira yeqseḥ bac ad tjebded. Ixeṣṣ ijj lmudda bac ad tjebded. Amenni aytma d issma, usin-d ɣar kamira, ṣafi d wenni netta. Qqimen, tɛawden i kamira, tɛawden i kamira, mamec tewqeɛ, ṣafi d wenni netta. Lianna kamira wa teǧǧi ca di taddart, kamira qa tbarra ɣar hewwar. Amenni aytma d issma. Menɛen-d mas wenni, ɛeqren-t-id, ufin wanita déjà yexdem ɣasen tfawt, wa iɛedder-asen tfawt. Déjà, wanita ixeddem trisiti, yeɛni ixeddem trisiti, ixdem-asen di taddart. Wallahu aɛlam, ma tuɣa yeẓra ca n tmenyat, yeẓra ca n jjuhar, ma yemkenc ad ittaqar amenni waha. Illa dinni ca n tewwart yeẓri-tt. Lmuhim, mec d awem-nniɣ aytma d issma, ṣafi, yeɛni vidéo-nni tuɣa ttraqaben akis ssuluṭat ddarak lmalaki, Ṣafi zi ssenni ttɛawaden-as i vidéo-nni arami t-ssnen. U tuɣa ssnen-t aytma d issma. Netta manis netta? Zi jamaɛat Qasita. Zi jamaɛat Qasita, walakin istaqer, mani istaqer dinni wa di Ḥay Ssalam. Bac as-qqaren iwcan-nni di Ben Ṭeyyeb. Muhim zi ssenni, mec d awem-nniɣ, ttaqareɣ xas ɣa taddart. Ttaqareɣ xas ɣa taddart. Rumi xas ttaqareɣ ɣa taddart, mec d awem-nniɣ taddart-nni i dinni Uffar. Menɛen-t. Qa rxu menɛen-t, aqa-t ɣa ddarak lmalaki taḥt lḥirasa nnaḍariya. Teggen akis tteḥqiq bac, u fiɛlan aytma d issma, yeɛtaref. Yeɛtaref min yegga. Naɛam, yeɛtaref bi anna yenɣa-ten, u zaydun, neccin narezzu nessen mayemmi ten-yenɣa. D wa d nnuqṭa muhimma, narezzu nessen mayemmi ten-yenɣa. Mayemmi ten-yenɣa aytma d issma, ufin ɣas tmenyat, ufin ɣas ddheb. Ufin ɣas ddheb, tmenyat, ca n leḥwayej. D wa d ssabab i zi ten-yenɣa aytma d issma. Yeɛni iruḥ ad yaca s ijj n ṭṭariqa ṣaraḥatan, yeɛni mani yeqseḥ aṭas, wallah lɛaḍim. Pinsa ac aceffar, a ɣa ac-d-yas ɣa taddart, wa yeǧǧi ac icawer. Ac yaca, ac yenɣ, ac inḍar deg wanu. U dinni ɛad ca n leḥwayej nneɣni aytma d issma. Kamira min teksi, teksi-d bu 240, bu 240 min newɛ Mercedes, tbedd ɣas, teksi-d wanita, yeɛni teksi-d lmujrimi wanita i yenɣin aryaz d temɣart-nnes. Wanita iruḥ ɣer ddarak lmalaki bac akis ggen tteḥqiq, inna-asen qa cc wanita wa t-ssineɣ ca, isbedda-yi, ḥa t-ssiwḍeɣ mani, yeɛni yexs netta. Baki kamira teksi-d bi anna 240 tbedd ɣas, arezzun, yeɛni ggen kis aṭas n tteḥqiqat bac ad ssnen ma icarek akis di ljarima. Wa ɛla ḥasab lmeɛlumat i ɣari aytma d issma, nnan-iyi qa bu 240 qa d rqennaṣ, wa ɣas bu lɛalaqa ak ljarima. Yeɛni d wanita, yeɛni wenni weḥd-s iggi ljarima weḥd-s, iruḥ inɣa mec d awem-nniɣ aryaz d temɣart-nnes bac asen-yaca ddheb d tmenyat. Yeɛni d tina d axir mustjaddat aytma d issma. D tina yeǧǧan axir mustjaddat, wanita qa menɛen-t, yeɛni déjà yexdem ɣasent u iɛedder-asent tifawin dinni di taddart, yemken ilaḥeḍ yeẓra tmenyat, ɣa uneggar ittaqar xasen aytma d issma. Wanita ɣas ssawabiq, yesseɛd ur iḥbes aytma d issma, wa ɛla ḥasab lmeɛlumat i ɣari, qqaren-ac wanita wa yeǧǧi bu aṭas zeg wami d-iffeɣ zi rḥebs. Yeɛni yallah ca n cchurat, wa gul 4 chuṛ, 5 chuṛ, zeg wami d-iffeɣ zi rḥebs. Aytma d issma, wallah lɛaḍim yeqseḥ ṛṛay. Yeqseḥ ṛṛay. Yeɛni ljarima tuɣa ccin deg tuɣa tesri danita di, yeɛni di nnawaḥi n Rrif. Di Ben Ṭeyyeb niɣ di Nnaḍur, idur ljarayim. Ɣareɣ danita, mec d awem-nniɣ di menṭiqat Rrif, idur mca urɣab. Deg tuɣa tesri di rɣab, wa ɣa tarras ijif bnadem niɣ inɣa bnadem niɣ ljarayim, tuɣa tesri di rɣab, walakin nhar-a lla aytma d issma. Nhar-a tesra-tent danita. Wa zid awem daɣen ɣa ṭṭneɣ aytma d issma, xmi ɣa ikemmel lḥirasa nnaḍariya, ad t-ssehwan ɣa wakil lmalik, ɣa lmeḥkama n listi'naf, ad t-sseɛdun ɣer rḥebs, zi ssenni ad ig iɛadat temtil ljarima. U ḍaruri ad ig iɛadat temtil ljarima bac ad ssnen mamec tewqeɛ ljarima-nni. U ḍaruri zi iɛadat ljarima aytma d issma, u ɛad akum d-ncarek mara d nican axir mustjaddat aytma d issma. Yeɛni d tina d yeǧǧan axir mustjaddat, aterras mayemmi i ten-yenɣa, iruḥ ɛla asas bac a hen-yacar, u fiɛlan yucar-iten tmenyat d ddheb, u mbeɛd yenɣa-ten. Iwa ɣzat i leɛqer n bnadem. Ɣzat i leɛqer n bnadem, mani s yiweḍ leɛqer. Ad yeḥfeḍ Sidi Ṛebbi lɛalamin, wallah lɛaḍim. Illa ad yeḥfeḍ Sidi Ṛebbi lɛalamin di lweqt i neǧǧa. Aytma d issma, akken yeḥfeḍ Sidi Ṛebbi lɛalamin, wa dareɣ tcettarem xlilak, الله يجازيكم بخير, bac ad nestamer di lqanat lmutawaḍiɛa. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.